FKP ta presenta Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Leaños y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos awenochi. Televidente, responsabilidad ministerial, poder di Parlamento, funcionamento di democracia ta topiconan den discusion ultimo tempo. Awe nos ta bay para ketu na nan pa duna mas claridad tocante e tema di gobernacion y nos democracia. Ta pesey nos tema djawe-nochi ta titula Responsabilidad Ministerial y Funcionamento di nos Democracia. Hunto cu nos ta honra nos awe-nochi cu nan presencia dos persona masha masha keri mes pa nos comunidad y tambe pa nos programa. Ta trata na prome lugar cu señor Etienne Eis kende ta ex prome minister y señor Dudley Lucia ex presidente di Staten, pues Parlamento. Señor Dudley bo nochi, señor Etienne bo nochi, bon bini hunto cu mi. Bo nochi Lupe. Bo nochi. Masha danki pa e invitacion. Ta echt un placer di Mesun cos, un placer semper. Homber, mi mag bisa Etienne y Dudley? Mas cu claro. Claro. Si mi por kuminsá ku Dudley, ya, ku Dudley ta na mi banda aki. Dudley, promé mi yega na e tópiko di funshonamentu di nos demokrasia, mi kier a para ketu un ratu na e konsepto di trias polítikas, no? Bo por splika òf Dudley por splika kiko esei ta i ta kiko tin e di aber ku nos demokrasia? Bon, trias polítikas ta bini básikamente for di un filósofo franses, Montesquieu. El a papia di trias polítikas, pasobra e ta bisa ku den un estado bo mester tin separashon di poder. Pues den un estado pa bo tin separashon di poder, nan ta kategorisá nan bou di e poder legislativo, ku ta esnan ku ta traha lei básikamente, anto e poder ehekutivo, ku ta esunnan ku ta ehekut'é, pues na manera e papia gobièrnu, e ministernan, i e poder hudisial. Anto e tres podernan aki, e echo ku nan ta separá for di otro, nan por tene otro den balansa. Ke men niun no ta bai bira un superpoder kaminda ku ta mi so ta disidí, anto no tin niun hende pa kontrolá mi, si un kos bai robes, no tin niun hende pa hala mi orea. P'esei si un kos bai robes riba e tereno gobernamental, semper por akudí por ehèmpel na e poder hudisial. I tambe e poder legislativo ta kontrolá e poder ehekutivo ku ta esun ku ta goberná. Ke men, manera nos ta bisa, pues e podernan aki nan ta tene otro den balansa. Anto esei por garantisá ku bo tin un demokrasia. Muy bon. Awor Etienne, un di e konseptonan ku ta importante pa funshonamentu di nos demokrasia ta e asina yamá responsabilidat ministerial, dus na hulandes ministeriële verantwoordelijkheid, no? Etienne por splika ta kiko e konsepto aki ta i dikon e ta asina importante pa nos demokrasia? Bon, si e ta hopi importante. Dudley a kaba di splika awor ei kiko ta ròl di parlamento, e poder legislativo. Su ròl ta pa kontrolá, entre otro, gobièrnu. Banda di traha lei òf traha lei huntu ku gobièrnu. E ta kontrolá gobièrnu. Pa e por kontrolá gobièrnu bon, e mester tin algun instrumento pa e por kontrolá gobièrnu. Anto un di nan ta ku e órgano ehekutivo, gobièrnu, mester, mester, mester duna kuenta i rason pa nan funshonamentu na parlamento. Esei ta nifiká parlamento por eksigí di gobièrnu pa duna splikashon riba tur nan aktonan. E kos ei ta sumamente importante, pasobra si parlamento no por demandá na un minister òf gobièrnu pa haña informashon, e no por hasi su trabou di kòntròl. Pasobra ta basá riba informashon ku bo haña, bo por hasi bo kòntròl. Anto e kolegio ehekutivo, pues gobièrnu ta obligá pa duna e informashon aki na gobièrnu. Ta p'esei, normalmente ora si si un minister ninga di duna informashon òf konsientemente duna informashon robes, esei por kosté asta un moshon di deskonfiansa, pasobra bo ta mishi ku algu básiko di funshonamentu di nos demokrasia, ku ta e responsabilidat ministerial ei. Exactamente. Awor Dudley, relaciona cu responsabilidad ministerial, gobernador tambe por ser yama pa Parlamento pa duna cuenta y razon tocante di gobernacion? Bon, gobernador hunto cu e gobierno, dus hunto, gobernador hunto cu e gobierno ta bisa forma e gobierno di e pais. Pero gobernador tin un funcion mas, laga nos bisa, simbóliko. E no por wòrdu yamá nunka den parlamento pasobra ta e ministernan ta esnan ku ta polítikamente responsabel, ku mester responsabilisá nan mes ante di e parlamento. Tamen gobernador òf na Hulanda rei nunka por wòrdu yamá pasobra nan no ta responsabel polítikamente. Manera nan ta bisa rei ta intokable òf gobernador ku ta remplas'é aki nan ta intokable, pero e ministernan nan si ta responsabel pa e maneho di gobièrnu. Exacto, ta bon pa aclara esei, no? Si. Si despues un agrega, ta bon splica, e ministernan ta responsabel pa e actonan di gobernador tambe. Tambe. Kende si gobernador haci kalke cos. Algo ku no ku a bai robes. Si, e parlamento por yama un dje ministernan, depende Bou di ken su tarea e lokual gobernador a hasi. Laga nos bisa gobernador a bai hasi apertura di un karetera, mi ta bisa algu. Anto bisa ku e karetera kosta tantu sèn etsetera etsetera. Un parlamentario por bisa, hey, mi ke sa algu tokante e karetera ei. E no por manda yama e gobernador. E por manda yama e minister responsabel pa duna kuenta e rason riba lokual gobernador a bisa. Publicamente. Ku ta esun di VVRP den e kaso spesifiko aki ku ta esun di VVRP. Si, ku nos ta papiando dje. Nos lo bai hasta un tiki mas leu tempu ku por ehèmpel tabatin kasamentu Maxima ku rei Willem Alexander mester a pasa un asina yama lei di reino, Rijkswet. Anto e e lei ei mester a pasa serka nos tambe pa haña aprobashon. Imagina bo pa un pareha real bai kasa. Nos akinanan, komo nos ta parti di Reino, nos Parlamento tambe mester duna aprobashon. Ah, mi tabata sa esei. Hopi bon, hopi bon pa sa esei. Awor, i tin den relashon entre Parlamento i Minister, Gobièrnu, pues, e palabra konfiansa ta hopi importante, no? Gobièrnu òf Minister mester ta gosa di konfiansa di Staten. Kon Staten ta ekspresá su konfiansa den un minister òf gobièrnu i kiko ta pasa ora e konfiansa ei no ta ei mas? Sí. Esei ta lokual nos yama nos demokrasia parlamentario. Tin un relashon entre i Deur lo splika esei den kuminsamentu kaba fei ora el a splika asuntu di trias politika, tin un relashon entre parlamento, den nos kaso Staten, i gobièrnu. Staten tin ku kontrolá gobièrnu. Gobièrnu mester ta gosa di konfiansa di Staten. Ta ser asumí ku asina e e gobièrnu e ministernan ser nombrá ku e ta gosa di konfiansa di Staten. Staten por yega un momentu ku e no tin e konfiansa ei mas den e gobièrnu òf den un minister spesífiko. Pa motibu ku e minister lo por a hasi kalke kos ku e Staten no gusta, anto e Staten ta haña ku e no por ta minister mas. Anto den un kaso asina ei, Staten por pasa un moshon di deskonfiansa. I na momento ku Staten pasa un moshon di deskonfiansa, e minister ei tin ku entregá su retiro sega gobernador. Obligatoriamente. Obligatoriamente. No ta nesesario pa Staten pasa un moshon di deskonfiansa tur bia. Hopi bia simplemente e echo ku un partido polítiko òf un frakshon ekspresá kaba ku nan no ta sostené minister ei òf ku no ta sostené gobièrnu, anto e ta forma parti di e koalishon. Hopi bia e ekspreshon ei so kaba ta pone ku e minister ta bisa, Pa mi sinta warda un moshon di deskonfiansa, laat mi krusa plenchi numa, bai serka e gobernadó, entregá mi retiro. Dus hopi bia esei sa sosodé den práktika promé ku e moshon di deskonfiansa pasa. Bai tuma lugá. Eksaktamente. Awor Dudley, banda di un moshon di deskonfiansa, Staten por pasa diferente moshon. Kiko ta karakter di un moshon? Osea, i gobièrnu ta obligá pa kumpli ku tur e moshonnan ei? Bon, un moshon, laga nos bisa un otro palabra pa un moshon ta un proposishon òf un deseo tambe nan siña mi. Ke men di bo tin e moshon di deskonfiansa, manera Etienne a splika, si bo tin loke nan ta yama e vertrouwensregel, e regla di konfiansa, na momento ku e konfiansa no t'ei, di parlamento e minister òf e gobièrnu por keda mas. Pero banda di esei naturalmente por tin moshon pa kualke kos. Por ehèmpel na Aruba poko tempu ei den parlamento nan a pasa un moshon ku ta bisa ku nan ke yega na kuater dia di trabou. E ta un deseo, e ta un proposishon. No ta nifiká ku pa definishon e lo kristalisá, pero e parlamento ta ekspresá e deseo komo representante di pueblo ku nan tin. Anto gobièrnu por tene kuenta kuné, si por, pero si no ta posibel, por ta gobièrnu no ta ehekut'é òf no ta ehekut'é ainda. Ke men no ta pa definishon manera un moshon pasa. Manisé of otro siman ya e kos e gobièrnu tin ku ehekut'é. E ta un deseo anto ya segun tempu ta permití, sirkunstansianan ta permití, gobièrnu lo por kumpli kuné pero no ta obligá pa kumpli kuné. Ma tende ku tin Si un mi por moshon, si sí. mi por agregá algu einan, e eksepshon ta e moshon di deskonfiansa, pasobra esei si lei ta eksigí ku si un minister haña un moshon di deskonfiansa kontra dje ku e tin ku entregá su retiro. Sí. Hopi bia tambe Staten su deseo of su proposicion, manera Dudley ta splica, ta hopi ferviente. Anto nan ta sinta warda wak si gobierno ta cumpli cune. Anto por sosode cu si gobierno no cumpli cune, por sigui un mocion di desconfiansa e ora ey si Parlamento realmente ke pusha pa e cos ey sosode. Pero por lo general un mocion en berdad ta un deseo, ta un proposicion di parti Parlamento, anto gobierno no ta obliga pa cumpli cune. Anto ta depende tambe di e mayoria, no? Sí. Pasobra si bo tin un mayoria bo por push'é, pero si bo no tin mayoria, oposicion por binti bia cu yen mocion, Pero ku tòg nan no ta logra nada ku nan pasobra nan ta vota kontra nan anto No ta logra nada. Ma por sierto mi a tende ku tin un moshon ku nan a a pasa ku tabata òf nan a presentá ku ta bisa ku nan ke subi penshon di behes na 1500 florin, ta bèrdat? Bos nan a tende? Bon, ta tin diferente moshon den pasado i proposishonnan den pasado, pero un bia mas atrobe gobièrnu por kumpli kuné, paso. Parlamento por tin un deseo, gobierno tin cu wak si tin cen, si tin espacio, etcetera, etcetera, pa wak si e por cumpli cu ne. Mocionnan por pasa semper. Ojalá lo tabata berdad, no? Y den parlamento tin un be nan a bay wak ta cuanto mocion, ta masha hopi mocion a wordo traha durante di aña, cu ta den lachi cu nada no sosode cu ne. Pero manera Etienne a bisa ora ta un mocion di desconfiansa si. Bon. Ei nan no tin awa pa laba. Exacto. Awa Dudley, con nan ta trata credencial di e parlamentarionan manera e trata di señor Silvani awor aki? E credencialnan normalmente ta wòrdu tratá ta un cos cu tin su origen bieu, di tempo di romanonan, etcetera. E ta simplemente pa bo wak cu e persona en cuestion ta cumpli cu cierto requisitonan. Por ehempel, ta un hende cu ta riba diesocho aña, Ta un hende ku ta biba na Kòrsou, etsetera, etsetera. Ke men eseinan Parlamento ta nombra un komishon, anto naturalmente Registro Sivil ta manda e informashonnan, anto e komishon ku Parlamento nombra, òf presidente di Parlamento nombra, ta check e ora ei ku e kredensialnan ta kuadra ku e lokual ta ta eksigí. Anto si eseinan ta na manera di bisa na òrdu, nan ta e ta informá presidente ku e kredensialnan ta na òrdu, anto e ora ei parlamento ta bai di akuerdo pa e persona por drenta parlamento. Mi ta imaginá ku un di e kosnan nan lo ta pidi ta ku e persona mester tin un kondukta intachabel, no? Osea. No, nada di esei. No bai dje leu ei. No ta yega asina leu? No. Osea ku e tin bijvoorbeeld, E ta e ta un formalidat e ta, anto manera Dudley splika ta pa bo Osea si e tin antecedentes penales nan ta asept'é? Tampoko, no, nada di esei nan no ta relevante. Ta bai pa bo averiguá ku e persona ei ku bo ta bai nombra den parlamento ta e persona ei ku a ser elegí. Anto bo ta hasi a base di e dokumentashon ku bo ta haña di e persona. Pero kiko ta su pasado, su track record hudisial, etcetera, etcetera, no ta relevante. E por ta sospechoso, e por ta tur kos, e por bira miembro di Staten. Ah, ok, ta bon pa sa esei. Awor Etienne, un gabinete ta demisionario. Ki ora esei ta e kaso? Bon, nos a papia por ate over di mocion di desconfiansa, por ehemplo, bo paña mocion di desconfiansa contra di henter un gobierno, e gobierno ey ta bay entrega su retiro cerca gobernador, anto den practica ta asina cu gobernador ta tuma e peticion ey den consideracion pendiente sea formashon di un otro gobièrnu òf yamamentu di un siguiente elekshon. Pero durante e yamamentu di ora periodo di gobernashon pasa ku mester yama un elekshon nobo, na momentu ku ta yama un elekshon nobo ei tambe gobièrnu ta entregá su retiro na gobernador, gobernador ta bisa nan keda sintá te dia e siguiente gobièrnu sinta. Na momento ku nan entregá nan retiro, e ora ei nan a bira un gobièrnu demisionario òf un minister. Na momento ku e entregá su retiro, el a bira un minister demisionario. Pero nan por sigui tuma desishon ainda den e lapso di tempu ei? Sí, nan ta sigui tuma desishon, pero e kustumber polítiko ta ku nan tin ku limitá nan mes na kosnan rutinario. Nan por bin ku maneho nobo òf tuma desishonnan basta fundamental. Dus un gobierno demisionario hopi bia no tin sosten tampoco di Staten mas. E tei, pues el a perde sosten hopi bia. E tei pa maneha cosnan diario pero no bin cu cosnan nobo y fundamental. Exacto. Awor Dudley, Staten tin e poder pa manda gobierno cas, pero gobierno tambe tin e poder pa manda Staten cas? No contesta mi, despues di breve comercial nos ta bin riba dje. Televidente, nos ta pasa un rato pa cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciante. No djis nos ta bay cu mas interesante tema djawe nochi, responsabilidad ministerial y funcionamento di nos democracia. Nos ta bin bek un djis. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez i Compañía Anónima. Mangusa Supermarket, e supermarket henter aña bon surtí, kla prepará pa sirbi su pueblo i na alkanse di un i tur. Kaminda bo por haña desde kos di mas chikito ku esun di mas grandi ku bo tin mester, ta desea tur su klientela i pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta yen di pas i felisidat. Laga e aña benidero por ta un aña próspero pa nos tur i kargá di bendishon. Mangusa Supermarket ke desea uni tur un felis aña nobo. Banko di Seguro Sosial, SVB, ta un organisashon ku t'ei pa garantisá protekshon i seguridat pa pueblo. Ku seguronan na benefisio di nos hende grandinan, tradónan i nan famia, pero tambe wérfanonan. Banco di Seguro Social, SVB, ta desea pueblo completo en especial tur su asegurado y trahadónan. Un felis Pasku di Nasementu i tur kos bon p'e aña benidero. Laga e spiritu di Pasku yena kada un di nos su kas i kurason, ta deseo di bo SVB e banko pa seguro sosial. Leañez y Compañía Anónima, un industria pa mas di ochenta aña den nos komunidat ku produktonan di kalidat i eksklusivo, ke desea henter pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta i ku e aña benidero lo ta di bendishon pa nos tur. Leañez y Compañía Anónima, un empresa sólido y konfiabel, ta desea un i tur un felis aña nobo. Leañez y Compañía Anónima, úniko i eksklusivo. Van de Zandvee, e pompstation di pueblo i pa pueblo, ke manda un mensahe di konsientisashon na Unitur pa tuma prekoushon den tur sentido den e dianan di fiesta aki i ta desea tur su klientela i henter pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta kargá di speransa i optimismo p'e aña nobo. Van de Zandvee, e pompstation di pueblo i pa pueblo, Ta desea bo un felis Pasku i un próspero Aña Nobo. Temporada, Pascu ta yegando y nos tur ta preparando pa celebra un dje dianan mas stima den e mundo aki. Awor, mas ku nunka, nos ta kompartí e bunitesa di nos isla ku otro i ku tur esnan ku ta bishitá nos for di serka i di leu. I awe nos ta selebrá boso pa boso bondat i pa e manera ku boso ta risibí kada bishitante komo si fuera nan ta famia, boso sonrisa i e orguyo ku boso ta sinti pa Kòrsou. Laga nos sigui bria huntu. Esaki ta un mensahe di Ofisina di Turismo di Kòrsou. Siña bo ta ei? Oh mi siña tu cosa bon? Sí. Oh bo no telefon nobo ei? Sí, e luna aki mas par, declarando menos salario. Ok, anto ta con bo haci esei? No ta necesario declara tur loke bo gana. Mi si ta prefera di declara tur cos, asina mi por aplica na mi cas awor. Pa mesun prijs cu bo ta paga pa un cas di huur, bo por tin bo propio cas. Ah si? I bo ta kere nan lo na bo bo mes kas? No, nan no ta bay duna mi, nan ta bay yuda mi paki. Pero bo papel lo mester ta na orde si pa bo por aplica. Ey, esey no ta bo stul? Nan tortando bo stul. Si, ta mi stul, pero nan no tortando. Mi ta mudando na mi mes kas. Pero bisiña, kon basi? Kon mi tambe por inscribi? Prome, ku ora bo ta bo papelnan na ordu. Anto apliká na mi kas awor. Tur kos riba internet masha lihe i fásil. Bo faktura, pidié, dun'é! Pasobra mi ke bai sin pusha Mi ke bai sin pusha Koche, koche, tete, wante, koche, tete, wante, tete Ai mi ke bai, ke wapa Ai mi ke bai, mi ke gosa Si bo rante, si bo pusha Si bo haña, kiko bo hasi mi ta? Si bo pusha, si bo haña, si bo pusha, kiko bo hasi mi ta? Bo factura, pidié, dun'é. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Responsabilidat Ministerial i Funshonamentu di Nos Demokrasia. Den e segmento pasá nos a laga un pregunta pa señor Dutty Lucia si Parlamento por manda e gobièrnu kas si gobièrnu tambe por manda Parlamento kas. Dutty? Sí, meskos ku Parlamento por manda gobièrnu kas, di otro banda gobièrnu tambe por manda Parlamento kas. Na momento ku tin un konflikto Entre gobierno y parlamento esey ta posibel. Anto rey minister president manera señor Eis tabata ta bay gobernador nan ta traha un decreto dus un landsbesluit anto ta firme minister ta contrasiñe anto rey ta disolve parlamento. Keme esey tambe ta posibel un wisselwerking. Ya. E palabra ke lo usa ei ta wòrdu usá hopi bia, disolvé parlamento. E palabra manda kas ta un tiki popular, pero gobièrnu por laga disolvé parlamento, pero e parlamento eigenlijk si no ta bira demisionario. Parlamento ta full sigui hasi su trabou. Te dia e siguiente parlamento sinta. Anto eigenlijk. E siguiente gobierno of e parlamento? No, siguiente parlamento. So bo ta yama, okay, okay, ora bo disolve, bo ta yama un eleccion nobo. Sí, berdad, sí. Prome cu e cuater aña pasa. Yes. Bo ta yama un eleccion nobo. Na momento cu e eleccion tuma lugar, e miembronan di parlamento nobo sinta, Eigenlijk ta na e momento ei e parlamento a wòrdu desolvé, anto na e momento ei un parlamento nobo a sinta. Pues na momento ku bo ta kanta elekshon òf kanta e ora pa disolvé parlamento, parlamento si ta sigui hasi su trabou normal. Kuantu miembro mester tin na tur den parlamento? Parlamento tin 21 miembro. 21? Si. I gobièrnu? Tin nuebe minister. E maximo e pa pa nos staatsregeling ta nuebe minister. Ya, so bo ta bo ta mira hopi bia ku tin ministernan ta okupando dòbel ministerio, no? Esei ta sano pa un pais? Si por. Pero e ta sano pa un pais? Eigenlijk e palabra ta nuebe ministerio tin. Dus ta pesei bo por tin. Si, pero si un solo persona, un solo minister tin ku bai Ocupa, osea, mester ta frente di dos ministerio pareu. Ami ta puntra, e ta sano pa pais? Pasobra cu ora bo un ministerio so caba ta basta dolor di cabes tin cu haci bo. Si bo tin cu un solo persona bo mes tin atende otro tambe. Esey ta mi pregunta, si e ta un cos eigenlijk cu ta sano pa nos como pais. Pasobra lo corecto lo mester ta pa cada, pa cada ministerio mester tin un minister, no? Pero bo ta haña bo hopi biaha tin di akuerdo problemanan ku ta presentá den gobièrnu enton nan ta si uno bai kaso nan a asigná dos manera ta den e kaso ora ki segun mi tambe no tin dos kaso di dos minister ku ta okupando kada un dos ministerio. No ora ke ta ora ke ta temporal bo por komprondé pero ora ta struktural Si bo puntra mi personalmente mi ta haña ku nan ta bisa na hulandes e minister tuma te veel hooi op zijn vork. Pasobra bo tin ku dividí bo atenshon, bo energia riba dos ministerio, mientras tanto bo tin mas hende riba lista tòg ku tambe a bai kampaña ku tambe por yuda. Dus si bo puntra ami mi sa kiko Etienne ta pensa pero ami ta kere ku ta Masha poko, a lo ménos si mi wak afó, mi n'ta kòrda niun kaso ku mi ta kòrda ku strukturalmente esei a wòrdu hasi. Temporalmente sí, por tanto bisa temporalmente minister ta mantené dos kartera, pero pendiente pa despues, por ehèmpel manera awor aki tin un kaso, si despues su kos ta oke ki minister ta bin bèk, pero pa bo sali si e Ta dos kaso struktural. den awor aki, dos. Sí. Sí. Pero pa bo sali si e struktural, mi ta hañ'é ta un tiki pisá. Pa op vooral ora bo tin dos ministerio pisá, no? Por ta bo ta bisa tur ministerio ta pisá. Sí. Pero ami personalmente lo, si ta ami mester duna mi opinion, lo mi preferá pa Mantené na un persona un ministerio. Mi sa ki Jan ta pensa. No, mi ta kompartí kompletamente e opinion. E ta basá riba eksperensha a yega na e nuebe ministerionan aki. Anto e ministerionan aki ta bastante pisá. kaba riba nan mes. Anto bo pone un minister pa dos, esei ta nifiká ku un di nan dos ta bai bai haña ménos atenshon. Exactamente. Esei ta nifiká tambe dos salario pa e minister ei, uno di kada ministerio? No. Minister ta un salario ta Un salario se ta haña mas ke ta ocupa dos. Mas ke ta ocupa dos, si, correcto. Awor, Etienne, un concepto conoci den e relacion entre gobierno y Staten ta e concepto di dualismo, no? Y mandato liber. Den Parlamento tin fraccionnan cu ta sostene gobierno, pues coalicion, y fraccionnan cu no ta sostene gobierno, cu ta oposicion. Etienne por a elaborá tokante di e konsepto di dualismo i tambe e mandato liber den kuadro di e relashon entre Staten i Gobièrnu, un frakshon òf un miembro di Parlamento mester duna kuenta i rason na su partido pa loke e ta vota p'e den Staten? Na mi kuminsá ku e palabra mandato liber, na hulandes nan ta bisa vrije mandaat, kada miembro di Staten tin un vrije mandaat. Esei ta nifiká ku pa e fiha un posishon den Staten pa e vota, e no tin mester di konsultá ku ningun hende. E ta tuma su desishon. Ken e voto ta di e miembro di Parlamento. E asiento tambe ta di e miembro di Parlamento ei. Kimendi e no tin nodi di sigui instrukshonnan di su partido òf di ningun otro hende. Esei nan ta yama e mandato liber. Basá riba esei, anto nos ta bai bèk ketu bai atrobe den e konsepto di trias politica. Basá riba esei, bo tini inter e parlamento ku ta konsistí di miembronan di parlamento ku mandato liber, ku nan tarea ta pa kontrolá gobièrnu. Ta solamente ora bo ta independiente, ta solamente ku bo no ta mará na ningun hende, bo por hasi bo trabou manera debe ser. Dualismo ta nifiká ku parlamento i gobièrnu ta dos instituto lòs for di otro. Bo no ta dependé di otro. Ken Parlamento su trabou ta pa kontrolá gobièrnu i tuma posishon si ta nesesario kontra di gobièrnu. Kontrali na dualismo ta, laga nos bisa e palabra, mi sa ku e palabra ta eksistí, pero nan e monismo. Nos por tin di dualismo, por tin monismo. Monismo ta nifiká ku epa mi tin ku sigui tene kuenta ku ku mi partido, mi tin ku tene kuenta ku mi gobièrnu, mi tin ku tene kuenta ku e minister ei ta mi minister ke men di mi no por kore kuné pasobra mi ta den parlamento anto nos ta den nos nos ta den mesun partido. Ke men e konsepto di dualismo ei den práktika semper e ta bou di tenshon. Pasobra si bo mes mini un koalishon ku bo ta sostené, bo mes minister hasi algu robes, ante e minister ei ta di bo partido, bo tarea si ante pueblo, pasobra bo ta representante di pueblo, ta di hasi bo trabou, ta di kontrolá gobièrnu ei i tuma akshonnan, tuma desishonnan kaminda ta nesesario. I nos a mira den práktika, ta bes e palabra bini tambe, nos a mira den práktika un miembro di Parlamento di Partido Nacional mes, sorry cu mi ta mustra riba bo Dudley, pero bo no ta yawe representando bo partido, sino como como un hende cu trayectoria hopi largo como presidente di Parlamento. Pero nos a ripara cu ta tin un miembro den partido cu ta sostene e coalicion, pero sinembargo a fiha un posicion hopi fuerte pa ku un minister den e koalishon ei, den e kabinete ei. Anto el a bisa, Tende, nos ta papia kinan di dualismo. Mi, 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 mi no mester ta sumiso na lokual e gobièrnu ke. Mi trabou ta ante pueblo, mi ta representá. Esei ta bon pa hende komprondé. Parlamento ta representante di pueblo. Parlamento ta kontrolá gobièrnu Na nomber di nos cu a vota. Pa interesnan di nos pueblo. Pa interes, si. E parlamento, na momento cu e drenta parlamento, e no ta suheto mas na su partido as such. E ta, e tin cu tene interes di henter pueblo. Tanto esunnan cu a vota p'e y no a vota p'e, pasobra esey tambe bo tene hopi bia. Mi ta tene cuenta kennan cu a vota pa mi. No! Bo t'ei pa representá henter pueblo. Es ku a vota pa bo, es ku no a vota pa bo. I bo tin ku wak tur nan interes i nan interes Ta bai riba bo interes personal, riba interes di bo partido. Anto basá riba esei bo tin ku hasi bo trabou komo parlamentario. Ta p'esei mi ta kere no ku pa e gobièrnu ora ki no den e situashon ku a pasa dor ku ta nan ta un solo partido den den mando lo tabata hopi difísil pa tuma un desishon osea kontra nan minister no. Mi ta pensa. Mi sa ki abo ta pensa. Of abo, mi sa ki bo ta pensa. No, bo, Dudley tambe loke a bisa, mi ta kere pasobra den break nos a kombersá e kos ei tambe. Koalishon eigenlijk, i esaki ta di, mi ta kòrda tempu mi tende mi a drenta yòn den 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 politika ku yen idea nobo ku mester kambia henter nos struktura di koalishon. Mi ta kòrda mi a papia un bia ku defuntu Don Martina. Anto Don Martin a bisa mi tende, koalishon ta un bendishon. Pasobra koalishon riba su mes ta un instrumento ku ta tene kosnan den balansa. Koalishon ta enserá checks and balances. Ke nos ta kontrolá otro pasobra tin mas tantu partido den e koalishon. Na momento ku un partido, anto e ta kompletamente legal si laga nos kuminsá pone esei dilanti. Completamente legal, completamente democratico, na momento cu vota pa un partido haya poder absoluto, te tin goberna. Pero e tin su downside tambe, e tin su peliger tambe, cu na momento cu ta bo so ta goberna, bo no ta tene cuenta mas cu minoria, bo no ta tene cuenta mas cu otro interesnan, bo ta sigui cana bo caminda. Anto esey por ta un peliger tambe pa nos democracia. E ta un situacion hopi incomodo pa nan mes como partido, mi ta pensa, no? Tambe por. Tambe por. Sí. Awor Dudley, durante un reunion públiko di Staten, parlamentario i ministernan tin e asina yamá inmunidat parlamentario. Kiko esei ta enserá? Bueno, esei ta enserá básikamente ku e parlamentario òf por ta un minister òf por ta un persona tambe ku partisipá den e reunion den parlamento no por wòrdu persiguí penalmente pa su ekspreshonnan. Pues esei ta dun'é e espasio pa e por papia liber sin miedu ku m'a bisa un kos, aworó mi ta wòrdu persiguí penalmente. Esei ta e inmunidat parlamentario. Pero otro hendenan tambe ku partisipá den un reunion tambe por kosa di esei. Ya. E kian kere agrega algo acerca? No, no, e ta masha bon spliká. E ta bon spliká asina? Ok, perfecto. Mi por drechi e mas. Ya. Awor, Etienne, gobièrnu ta konsistí di Hunta di Minister, pues Raad van Ministers, i Gobernadó. Por splika e ròl di Gobernadó i di Promé Minister den e gobièrnu? Sí, bon, eigenlijk Gobernadó ta hefe di estado. Gobernadó ta kabes di e gobièrnu. Sin embargo, den Den práktika nos ta mira, i aworat el a ser spliká tambe, gobernador tin un ròl hopi mas protokolario den práktika i plus gobernador no tin ku duna kuenta i rason na parlamento. Ta e ministernan tin ku duna kuenta i rason pa su aktitud, su aktuashonnan na parlamento. Pues gobernador ta hefe di estado. Den representashon di korona di rei. Dus eigenlijk gobernador ta substituto di rei aki na Kòrsou. E promé, e primus inter pares den su kabinete ta e promé minister. E palabra primus inter pares ta nifiká ku promé minister no ta para riba e otro ministernan. Prome minister no ta hefe di e otro ministernan. Tur minister ta igual. Pero prome minister ta, na Hulandes nan ta bisa de eerste onder de gelijken. Dus e prome bou di e igualnan. Anto su tarea ta, i ta besei ta prome minister, su tarea ta ta e ta guia reunion, E ta yama reunion, e ta representá su gobièrnu pafó, e ta papia na nòmber di su gobièrnu, e tin ku sòru pa mantené unidat di maneho, kimen su tarea ta pa un minister no bai links en de otro minister bai rèks. Kimen e tin un tarea si hopi esensial den kabinete. Ah, e ta representá pais tambe, ke men nan ta bisa in en buiten rechten. Si bo demandá gobièrnu pa algu, ta prome minister tin ku bin pa bo por atendé kuné. Pero ora di representá nos den eksterior tambe ta prome minister ta representá e gobièrnu. Pero mi ta enfatisá un bia mas, gobernador ta hefe di estado, ta hefe dje gabinete, prome minister ta e minister igual ku tur otro minister, pero e tin un tarea spesial den e kabinete, e ta e koordinadó, e ta e kara, e ta e representante di henter e hunta di minister ei. Anda kere ku herarkikamente semper e lo tabata ta gobernadó, parlamento kaba prome minister, dus no ta asina? Bon, no, bon, eigenlijk nan ta bisa hopi bia parlamento ta e organo di mas mas haltu. Si si bo pone nan ban di otro, pasobra eigenlijk ta tres poder ban di otro tin. Eigenlijk nan ta pareu ku nan ègt poder, pero den práktika hopi bia nan ta Nan ta bisa ku parlamento ta e e órgano di mas haltu, hopi bia den práktika tambe nan ta nombra presidente di Staten hopi bia komo promé, despues di gobernador. Gobernador ta representá rei, ke men di e semper ta wòrdu, su nòmber ta wòrdu Poné promé. Poné promé, pasobra rei ta pará tur kos. Ora ku rei no t'ei. Ora ku rei no t'ei. Ora ku rei t'ei, ta bai te patras. Exacto, exacto. Berdad? No, esei ta bon ku bo ta rekordá esei. Ku bo ta bisa el, eksaktamente. Pasobra e ta representante di rei. Ora rei ta ei, Eksaktamente. Nos ministernan tambe ta minister, eigenlijk, e palabra minister ke men sirbidó. Pa ta hende tambe den den e mundu spiritual di religionnan tambe bo tin un hende ku ta ministrá. Sí. Ta un sirbidó. Juist. Minister ta. Anto e ta sirbi, eigenlijk e minister ta sirbi rei. Dus e ta un sirbidó di rei. Esei ta tradishonalmente e e ròl di minister. Dus nos tin nos nos ta p'esei e rei ta hefe di e kabinete. Pero mi sa ku Etienne ta kòrda un ekspreshon di en pas deskanse minister minister presidente Puriey. Segun e parabra ta mita dòndersla den tur e karteranan. Sí, sí, sí. Kiko ta hasi? Dòndersla. Den tur, sí, sí. Por tabata bisa koordiná, Sí. pero e ta tin ku tira un bista, E tin ku, sí. ku tin kos ta bai robes, drenta bisa, hey, tene kuenta. Sí. Pasobra te ta un kaminda tòg responsabel pa e koordinashon Sí. di e ministerionan pa kos kana bon. Anto ta un expresion cu nunca mi lubida. Donde sta? Un beta un tiki rabiado. El a bisa cos si. Pero einan te Boneriano, no? Boneriano. Ta mi padrino ta ta. Y fíjate, nunca mi haci uso di dje den caso e politicamente. Otro hende lo haci, pero ami no. Ta mi, ta, ta mi padrino stima que en paz descanse. Pero ta un palabra masha cu nos ta usa na Boneiru. Si. Pero ta esei e punto ei, e punto ku Duterte ta trese ta e parti ku mi a trese dilanti den kuminsamentu, e tin ku sòru pa unidat di gobernashon. Exacto. Bo no por ta papia ku dos palabra den gobernashon. Un por ta asina ku awe un minister ta sali bisa papiando di penshun di bes. Si. Penshun di bes tin ku bai mil, anto un otro ta bisa no, e ta haña ku tin ku bai 1500. Ya. Gobièrnu tin ku papia ku un palabra, anto prome minister su ròl, su tarea ta Pa tene e unidat di maneho ei, e unidat di gobernashon. Si no bo sa ta kiko ta kiko no. Exacto, bo ta bruhende nan mas sur retro den kua. I ba nan mas leu fe kas di loke nan mester sa di informashon. Awor Dudley, gobernador tin dos pechi. Kua eseinan ta? Pero no kontestá mi. Despues di break nos ta bin riba dje. Televidente, nos ta pasa un rato atrobe pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiantenan. Un djis nos ta bek. Onche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez i Compañía Anónima. Mangusa Supermarket, e supermarket henter aña bon surtí. Kla prepará pa sirbi su pueblo i na alkanse di unitur, kaminda bo por haña desde kos di mas chikito ku esun di mas grandi ku bo tin mester, ta deseá tur su klientela i pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta yen di pas i felisidat. Laga e aña benidero por ta un aña próspero pa nos tur i kargá di bendishon. Mangusa Supermarket ke deseá unitur un felis aña nobo. Banko di Seguro Sosial, SVB, ta un organisashon ku t'ei pa garantisá protekshon i seguridat pa pueblo. Ku seguronan na benefisio di nos hende grandinan, tradónan i nan famia, pero tambe wérfanonan. Banko di Seguro Sosial, SVB, ta deseá pueblo kompleto, en espesial tur su asegurado i tradónan, un felis Pasku di Nasementu i tur kos bon p'e aña benidero. Laga e spiritu di Pasku yena kada un di nos su kas i kurason, ta deseo di bo SVB e banko pa seguro sosial. Leañez i Compañía Anónima, un industria pa mas di ochenta aña den nos komunidat ku produktonan di kalidat i eksklusivo, ke desea henter pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta i ku e aña benidero lo ta di bendishon pa nos tur. Leañez i Compañía Anónima Un empresa sólido i konfiabel ta deseá un i tur un felis aña nobo. Leañez i Compañía Anónima, úniko i eksklusivo. Van de Zandvee, e pòmpstashon di pueblo i pa pueblo, ke manda un mensahe di konsientisashon na un i tur pa tuma prekoushon den tur sentido den e dianan di fiesta aki i ta deseá tur su klientela i henter pueblo di Kòrsou Felis dianan di fiesta kargá di speransa i optimismo p'e aña nobo. Van de Zandwey, e pompstashon di pueblo i pa pueblo, ta deseá bo un felis Pasku i un próspero aña nobo. Temporada, Pasku ta yegando i nos tur ta preparando pa selebrá un dje dianan mas stimá den e mundu aki. Awor, mas ku nunka, nos ta kompartí e bunitesa di nos isla ku otro i ku tur esnan ku ta bishitá nos for di serka i di leu. I awe nos ta selebrá boso pa boso bondat i pa e manera ku boso ta risibí kada bishitante komo si fuera nan ta famia. Boso sonrisa i e orguyo ku boso ta sinti pa Kòrsou. Laga nos sigui bria huntu. Esaki ta un mensahe di Ofisina di Turismo di Kòrsou. Bo faktura, pidié, dun'é! Pasobra mi ke bai sin pusha Mi ke bai sin pusha Koche, koche, tete, wate, koche, tete, wate, tete Ay mi ke bai, ke wapa Ay mi ke bai, mi ke gosa Si bo rante, si bo pushe Si bo hanshe, kiko bo hasi mi ta Si bo pushe, si bo hanshe Si bo pushe, kiko bo hasi mi ta. Bo factura, pidié, dun'é. Hata, ate aki. M'a pensa ku ku den mudansa, m'a pèrdè. Bo sa kiko bo no tin mag di pèrdè? E oportunidat pa apliká pa bo mes kas, pagando e mesun tarifa ku ku un hür. Hasi manera mi i apliká awe mes na Mi Kas Awor. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa, awe cu nos tema Responsabilidad Ministerial y Funcionamento di nos Democracia. Esnan cu ta sintonisando nos den lat, awe nos invitadonan di honor ta señor Etienne Eis y señor Dudley Lucia. Den segmento pasá mi a laga un pregunta pa señor Dudley televidente cu si gobernador tin cu ta cua tur ta e pregunta? Tin dos pechi. Mi a skibi un comi mi ta mi molesta cu mi a skibi. Si gobernador tin dos pechi no anto ta cua nan ta pero prome cu Dudley contesta mi pasobra bosan tur dos mester sa cu den lat semper tin uno cu ta acompaña mi cu bosan permiti di mi televidentenan pasobra televidente ta den zij aki den zij aki mi di. E ta mi ponche Caribe, ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegado y con mi ponche Caribe. Di Leañez y Compañía Anónima, e ponche cu ta poncha tur ponche, ponche Caribe, esun cu ta domina Caribe mes mes, ta p'esey e yama ponche Caribe. Enton nos tin cu bisa bo televidente cu Leañez ta celebrando e aña aki su 90 aniversario. Un felicitacion ta bay Pa señor Angelino Leañez y henter famia Leañez no y tur trahadornan cu ta conforma Leañez y Compañía Anónima, Industrias Leañez, pa e logro tan significante aki. Pero manera bo santa tur nos productonan bo ta hena den tur supermarketnan na Sint Maarten, Aruba, Boneiru, Statia y hasta na Merca y Hulanda nos Ponche Caribe ta domina mercado. Ponche Caribe di Leañez y Compañía Anónima. Mi ta bay puntra boso aki boso ta haci ke ponche, pasobra mi ta kita tempo y atencion di e cos asina importante cu boso ta pidiendo, pero mi ta pone aki no, y na final nos ta ban dal un brindis, ok? Pa tin dos homber asina importante, yu di tera di nos den programa aki anochi. Dus nos ta ban ke contesta anto, Dudley? Sí, bo a puntra cu gobernador tin dos pechi. Exacto, cuan nan ta? Anto e no ta literalmente pechi manera un pechi berde of un pechi El. Dos funshon. Pero ta figurativo. Sí. E tin dos, pero bo bisa dos funshon, un di nan ta komo hefe di estado di gobièrnu di Kòrsou, anto e otro ta komo representante di Reino Hulandes. Esei ta e dos pechi. Natural bo por sigui bai mas profundo ki ora e ta akudí na un, ki ora e otro. Entonces depende kiko ta hunga, un ora e tin e ròl kaminda e ta hefe di estado akinan, e ta firma lei etcetera. Anto tin otro momento ku e por bisti e pèchi di reino por ta ora di supervishon, tin un kantidat di kos, pero esei ta bai un tiki mas profundo. Ya. Awor Etienne, promé ku minister ser nombrá. Bo ta kere agrega algo acerca? Dis, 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 dis enfatisa e e parti ku e trabou normal di gobernador ta esun ku nos ta mira komo hefe di estado, e ta firma dekreto etcetera etcetera. E ta abri aña parlamentario, tur e kosnan esei ta su ròl normal ku nos ta mira, esei ta su funshon. I kuantu aña normalmente e tin ku permanesé den e kargo? Seis aña tòg? Seis aña. I e por ser renová tambe? Sí, manera e por pa su wòrdu último Konosí. Korekto. Pero e otro, dus e otro ròl, e otro funshon komo representante di Reino ta e tin ku vigilá na nòmber di Reino ku gobernashon ta kumpli ku, por ehempel, ta respetá derechonan, derechonan humano, derechonan fundamental, ta keda den kuadro di leinan di Reino, ta ehersé bon gobernashon, etcetera, etcetera. Ke men e tin un ròl pa vigilá esei. Anto na momentu ku e kosnan ei por ta bai foislá, e por tuma un akshon. Nos por elaborá ki rato riba e akshon. Pero tambe, por ehemplo, e tin un ròl importante den sierto tareanan di Reino. Bo tini, por ehemplo, defensa, e ta un ròl einanan. Bo tini asuntunan eksterior. Tambe gobernador tin ròl einan. Bo tin asuntunan di burgerschap. Ora tin issues ku burgerschap, nashonalidat, etsetera, etsetera, ta gabinete di gobernador bo ta bai tin bia pa esei. E tin un ròl pa loke ta trata tareanan di Reino. Exacto. Awor, Etienne, prome cu un minister ser nombra, no, e mester pasa door di un screening, no? Awor, con e screening ta tuma lugar y bou di ki circunstancia un candidato pa minister no por ser nombra? Bon, tin un ley di screening, anto e formador tin cu sòru pa cada candidato di minister pasa e screening ey. Dudley por yuda mi, mi no kòrda tur mi foi mi kabes, pero e tin ku pasa screening hudisial, e tin ku pasa screening di siguridat nashonal, médiko, fiskal, dus en su belastingnan mester ta na òrdu, etsetera, etsetera. Un kandidat basta grandi di servisio ta wòrdu konsultá. Tip di diferente servisio ta wòrdu konsultá pa eseinan, anto su su bienesnan tambe di dje i su kasá e tin ku raportá nan pasobra mester wak si tin konflikto tambe, por ehemplo si tin kompania e tin ku sòru pa pone kompania riba distansha, e por ta ehersé un kompania plus e ta minister tambe. Yani tin diferente kos e screening ei ta enserá. Anto ora e pasa e screeningnan ei, anto si e ta cumpli cu tur e exigencianan ei, e ora ei formadó por acerca gobernadó y propone e persona como minister. Un di e cosnan a base di cua cu e candidato no por bira minister sigur ta cu den si den e screening ei resulta cu tin un investigacion penal kontra di e kandidato ei. Ke men si e kandidato ei ta sospechoso pa kalke akto penal, e no por bira minister. Mi ta imaginá no despensa ku mi ta interrumpí ku ora ku e tin ku duna bijvoorbeeld registrá kua ta tur e bienesnan ku e tin di su empresanan bijvoorbeeld, mi ta imaginá ku tur e kosnan ei lo ta bini tambe Pa nan lo ta wak pa no bay tin den futuro conflicto di interes o si de repente tambe cuestionnan di corupcion. No ta kere? Sí, pa no tin pa no tin enriquecimento ilícito Ilícito, durante exacto. di bo periodo como gobernante. Juist, no. Cu ta un cos cu bo ta mira na rond mundo ta pasa, no. Den tur gobernacion bo ta haña semper tin un obeha negra cu ta echa baina, no. Anto mi tin cu bisa cu nos nos ley ta uno basta fuerte. Por ehemplo, Hulanda no tin un ley dje fuerte manera di nos, es mas, nan ta basa mas riba custumber, pero nos a ancra henter nos screening den ley. Tin hende ta haña cu a bay mucho leu cu nos screening, bo por discuti riba esey, pero mi ta kere nos por ta orguyoso cu nos tin un bon cos hinca den otro ey. Hopi bon. Awor Dudley, Dudley por elabora riba e conceptonan di statuut Areglo di estado, staatsregeling, pues, i e relashon entre nan dos, osea, kua ta e tareanan di Reino i kua ta e tareanan outónomo di pais Kòrsou? Bon, den statuut e lei mas haltu den nos konstitushon ku bisa di Reino. E den ta pará kiko, por ehèmpel, ta e tareanan di Reino, kiko ta e tareanan ku kada pais outónomo tin. Por ehèmpel, awor Itiana a menshoná tareanan ku Reino tin, por ehèmpel, ora bo ta papia di nashonalidat, Relashonnan eksterior, asuntunan di defensa, eigenlijk ta kai boi Reino, e signifiká ku laga nos yam'é Reino, nos ta hasi nan huntu. Anto, lòs di esei e pais tin su outoridat pa hasi su tareanan manera, por ehèmpel, sòru pa. Edukashon, enseñansa, salubridat, etcetera, tur e otro kosnan. Ku e ministerio, bo wak e ministerionan ta responsabilidatnan outónomo ku kada un pais tin ku e mes mester ehersé. Anto e ora ei den areglo di estado bo ta haña tur e partinan ei ku e pais komo un pais outónomo tin ku ehersé. Dor ku mi tempu ta kabando mi ker bai pa Etienne un ratu. Etienne por elaborá riba e konseptonan di alto supervishon, hoger toezicht, waarborgfunctie? Sí, ta un tópiko ku bo por diskutí i papia hopi amplio riba dje i mi tin sigur ku Dudley lo tin mas kos di trese dilanti ora ami kaba pasobra bo no ta kabe papia nunka tokante dje. Pero en todo kaso Reino tin un di su tareanan ta manera a ser trese dilanti alto supervishon. Reino tin ku vigilá ku e paisnan ku ta kai bai Reino ta kumpli ku sierto Rekisitonan ku ta obedisé nos leinan, ku ta ku ta respetá nos derechinan fundamental, nos grondrechten i tipo di kosnan asini. Anto na momento ku faya, Reino por aktua. Nos tini un komo pais, e pais na promé lugá ta e ta un pais outónomo, ta e ta na promé lugá responsabel pa kumpli ku tur e leinan ei. Esei ta su, nan ta yama e su zorgplicht, esei ta su obligashon. E tin ku mantené su mes na nan derechinan fundamental, na nos grondrechtennan, e tin ku ehersé bon gobernashon, e tin ku mantené su mes den lei. Ta su trabou esei ta. Ta solamente ora e no ta kumpli Reino por kai aden. Anto esei ta yama e waarborgfunctie. Ke mea di nos komo pais tin ku kumpli ku nos deber, anto Reino t'ei solamente ora bo faya. E ta waarborg, e ta garantisá, esei e palabra waarborg ta nifiká, e ta garantisá ku na momento abo no ta kumpli, e ta sòru pa tuma e medidanan pa asina bo kumpli alsnog. Mi sa ku lo bo tin gana di bisa pero na bisa mi un minuut so keda bel mi tin hasi un pregunta pa no sera no pero ya mi ta kere ku Etienne a hasi el e hopi amplio kaba no awor Dudley kiko e konsepto di defisit demokratiko democratisch deficit ta ensera? Laga nos purba hasi e mas lihe posibel. Un minuut a keda mi. Nos tin un gobierno di Pero nos tin un gobierno di reino, nos yam'é gobierno di reino na Hulanda, e ta sinta, pasobra e ideanan bo tin e tur e ministernan di Hulanda, anto bo tin e gevolmachtige ministernan, ministernan plenipotenciario di por ehempel Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Hunto nos yam'é ta gobierno di reino. Pero normalmente ora bo tin un organo, e mester por tin un organo ku ta kontrol'é. Anto nos no tin un parlamento di Reino igual ku por kontrol'é. Anto ya einan bo tin un defisit kaba. Pasobra bo no tin un parlamento, meskos bo tin na Kòrsou, bo tin un gobièrnu na Kòrsou, pero bo tin un parlamento ku por kontrol'é. Aya nos tin un gobièrnu di Reino, nos tin'é, pero nos tin un parlamento di Reino ku tin tur e outoridatnan Pa ku esos tin Tweede Kamer, Eerste Kamer en otro parlamento na Kòrsou. Ora tin algu einan nan por manda gedelegeerde ke tipo kos, pero e no ta meskó. Mi sa ku e ta mas o menos. En todo kaso e gobièrnu net a tres dilanti, e gobièrnu di Reino ta responsabilisá solamente na Parlamento Hulandes, pero en ta responsabilisá na nos parlamentonan. Tabata esei ta e deficit democratico. Nos a cuminsa bo programa caminda nos ta papia di responsabilidad ministerial. Esei ta nifica cu minister tin cu duna cuenta y razon na representante di pueblo, pero e minister di Reino ei No ta bin Kòrsou bin para den Staten bin splika. Ni Sint Maarten ni Aruba. Ni Sint Maarten ni Aruba. Anto e koi ta un un buraku den nos demokrasia. Esei ta hopi lamentabel, no? Pues lamentablemente e tempu aki tambe. A purba masha hopi biaha pa. Inta tin forma e logr'é. Komo por, si, kon por komplement'é, pero ta años a purba esei i te ainda no hay un formula bon pa hasié. Ya, hamber, bon, ya. Ta bisa e speransa ta e ultimo nos ta perde. Pasobra mi tempo bai, bisa mi. No, Raad van State a propone pa bini un Parlamento di Reino den sentido di cu tur isla por vota pa Tweede Kamer. Anto nan a bisa bo tambe tin representante den Tweede Kamer. Esey, pero e discusion ta cu bo representacion den Tweede Kamer ey ta bira asina minimal. Ku bo ta puntra bo mes ku ta realístiko. Ta bale la pena. Ku ta realístiko. Ku ta bale la pena. Sí. Pa hasiel, no? No, pues awe televidente nos tema responsabilidat ministerial i funshonamentu di nos demokrasia. Awe nos invitadonan a duna bosnan un kátedra pa bosnan sa ta kon nos demokrasia ta funshoná. Pues ègt un honor i tien Dudley tambe di a kompañá mi awenochi pa un tema asina interesante, no? I ègt masha masha danki pa boso aporte. Keda bunita manera boso ta di paden i pafó. Un Dios placer. bendiciona bosnan, no? I tambe televidente un danki na tur tur nos anunciantenan ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos magnifico ekipo tecnico di Television Direct Canal 13 pero vooral na bo televidente ku un bia mas a permiti nos drenta den e calor di bo hogar of di bo establecimento comercial. Masha masha danki pa su feliz anochi. Dios bendiciona bo. I ricibi un dushi sunchi di sabor curasaleño, bonairense, rubiano, venezolano. Mua! Te despues si bo bosnan den bocht aki. Nos yama Baby pa yuda nos un rato pa nos duna un brindis. Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular a presenta De Frente cu Lupe.